Katakanlah wahai Muhammad kepada manusia bahawa sesungguhnya kematian yang kamu lari daripadanya pasti dan pasti akan sampai juga kepada kamu. Seperti mana rezeki mengejar manusia, seperti itu juga maut mengejar manusia. Seperti mana rezeki tidak pernah salah alamat, seperti itu juga maut tidak pernah salah alamat. Bahawa setiap daripada manusia pasti dan pasti akan merasakan kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap daripada manusia pasti dan pasti akan merasakan kematian. Dan ulama tafsir ketika dia mentafsirkan ayat kullu nafsin dha'iqah, setiap daripada nafs, setiap daripada nyawa, setiap daripada yang hidup, dha'iqah, pasti akan merasakan. Ulama tafsir ketika dia membahaskan makna dha'iqah, mereka mengatakan bahawa makna dha'iqah itu terbahagi kepada dua. Yang pertama, makna dha'iqah adalah dengan makna mengalami. Setiap daripada manusia akan mengalami satu proses yang namanya kematian. Bila sebut pengalaman, bila sebut mengalami, manusia itu terkadang mengalami pengalaman yang baik, terkadang mengalami pengalaman yang buruk. Begitu juga dengan kematian. Setiap daripada manusia akan merasakan, akan mengalami kematian yang tidak tahu sama ada kematiannya itu kematian yang baik ataupun kematiannya itu kematian yang buruk. Dan yang kedua, mereka mengatakan makna dha'iqah adalah dari perkataan dhauq. Dhauq maknanya merasakan. Maknanya setiap daripada manusia pasti akan merasakan sakitnya rasa mati. Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, wa naza'na ma fi sudurihim. Wa naza'na, kami akan cabut daripada hati-hati mereka. Wa naza'na, perkataan cabut di situ Allah gunakan perkataan naza'. Nun zai ain, wa naza'na. Naza' di situ dengan makna mencabut sehingga tidak ada satupun kesan yang tinggal daripada apa yang dicabut. Kita kalau mau cabut tumbuh-tumbuhan ataupun rumput di tanah, di padang, kalau kita cabut tetapi masih tinggal akarnya, itu tidak boleh dipanggil naza'. Tapi kalau cabut sehingga cabut dengan akar-akarnya sekali, tidak tinggal satu akar pun daripada tumbuhan tersebut, itu dipanggil naza'. Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, wa naza'na ma fi sudurihim, kami cabut daripada hati mereka. Sebab itu orang yang berada dalam sakaratul maut, di ambang-ambang kematian, disebut sebagai naza'. Karena pada ketika itu Allah akan mencabut semua sekali apa yang ada pada dirinya, yang berada pada batinnya, yang diberi nama ruh, yang mana ruh itulah yang akan mengalami rasa sakitnya kematian. Jangan kata kita, para sahabat radhiyallahu taala anhum juga merasa takut dengan kematian apabila datang kepada mereka tempoh yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kembali bertemu kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apakah bekal yang perlu dibawa oleh manusia sebelum kembali kepada Allah Subhanahu wa taala? Tidak lain dan tidak bukan adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana yang dikatakan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika mana dia melalui taman perkuburan. Beliau mengatakan, ya ahlal kubur, inna azwajakum qad tazawwajat wa inna buyutakum qad sukinat wa inna amwalakum qad guzimat, hadha khabaru ma indana faman huwa khabaru ma indakum. Beliau mengatakan, wahai ahli kubur, sesungguhnya pasangan kamu yang telah bernikah di dunia, pasangan kamu yang kamu tinggalkan di dunia telah bernikah dengan pasangan yang lain. Rumah yang kamu tinggalkan di dunia telah dihuni, diisi oleh orang lain. Harta yang kamu tinggalkan di dunia telah diwariskan kepada orang lain. Ini khabar kami penduduk dunia untuk kamu di sana, apa pula khabar kamu di sana di alam barzakh untuk kami. Sayyidina Ali bin Abi Thalib diam seketika, kemudian dia memandang kepada para sahabat yang lain. Beliau mengatakan, lau adzinallahu lahum ayyantiqu laqalu inna khair zadit taqwa. Kalaulah Allah izinkan ahli kubur itu untuk berbicara,
dan Allah mengizinkan telinga kita untuk mendengar apa yang mereka katakan kepada kita, nescaya mereka akan mengatakan kepada kita, inna khairaz zadi taqwa, sesungguhnya bekal yang paling terbaik untuk masuk dalam kubur ini adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengajarkan kepada kita apa makna takwa yang sebenar dengan 4 perkara. Yang pertama sekali, at-taqwa hiya al-khawfu minal jalil, yaitu rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, ar-ridha'u bil galil, ridha dengan sedikitnya perkara yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Disebutkan di dalam hadis, qalilun tashkuruhu khairun min kathirin la tutiqu, sedikit yang Allah berikan kepada kamu yang kamu syukuri itu lebih baik daripada banyak yang Allah beri tapi kamu kufur. Apa makna kufur? Tidak mensyukuri nikmat tersebut. Apa makna banyak tapi banyaknya itu satu pun tidak ada yang disyukuri? Alangkah bagusnya orang yang diberi nikmat yang sedikit, tapi nikmat yang sedikit itu mendekatkan dirinya kepada Allah melalui jalan kesyukurannya kepada Allah. Di ar-ridha'u bil galil, ridha dengan yang sedikit itu membawa kepada takwa kepada Allah. Yang ketiga, wal amalu bit tanzil, beramal dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang disebutkan dalam Al-Qur'anul Karim, juga yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam khazanah hadis-hadis baginda Rasulullah. Yang keempat, al-isti'dad li yaumir rahil, yaitu membuat persiapan untuk masuk ke dalam kuburnya Allah Subhanahu wa taala. Di zaman sahabat baginda Rasulullah ada 3 orang sahabat di dalam satu peperangan. Kata baginda Rasulullah, akan berlaku satu peperangan yang mana peperangan itu nanti aku perintahkan kepada 3 orang untuk membawa bendera jihad. Bendera jihad itu pertama sekali mestilah dipegang oleh Ja'far bin Abi Thalib. Kalau tewas syahid Ja'far bin Abi Thalib, yang akan menggantikan membawa bendera itu adalah Sayyidina Zaid ibn Harithah. Dan kalau Zaid bin Harithah juga syahid, gugur di medan peperangan, yang akan membawa bendera jihad itu adalah Sayyidina Abdullah ibn Rawaha. Dan kalau Sayyidina Abdullah ibn Rawaha juga syahid, tewas di medan peperangan, maka salah seorang di antara kamu yang melihat bendera itu jatuh, maka hendaklah dia mengangkat bendera itu naik semula. Jadi 3 orang yang ditugaskan, yang ditanggungjawabkan untuk membawa bendera jihad. Yang pertama adalah Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib, yang kedua Sayyidina Zaid ibn Harithah, yang ketiga Abdullah ibn Rawaha. Sahabat Nabi bila dia dengar hadis itu, dengar perkataan Nabi itu merupakan isyarah daripada Nabi yang 3-3 itu akan terkorban. Sebab kalau tidak dikatakan demikian, pasti akan hidup semua daripada mereka. Nabi bagi tahu kalau syahid Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib, yang akan menggantikan Zaid, bermakna Ja'far akan syahid. Sebab Nabi sudah bagi isyarah, Nabi sudah bagi bisyarah, kalau Ja'far syahid yang menggantikan Zaid. Kalau Zaid juga syahid, yang menggantikan adalah Abdullah ibn Rawaha. Memberi isyarah dan juga bisyarah bahawa ketiga-tiganya akan syahid di medan perang. Abdullah ibn Rawaha bila dia mendengar Nabi berkata sedemikian, dia pulang ke rumah dalam keadaan menangis. Bila dia menangis, pulang ke rumahnya, istrinya mengatakan kepada dia, "Wahai Abdullah, kenapa kamu menangis? Adakah engkau takut berperang di jalan Allah ini kerana engkau takut akan kematian? Adakah engkau menangis ini kerana engkau tahu engkau akan syahid di medan perang? Adakah engkau menangis kerana engkau takut merasakan sakitnya itu kematian? Apakah yang menjadi penyebab engkau menangis?" Kata Sayyidina Abdullah ibn Rawaha, beliau mengatakan, "Demi Allah, bukanlah kematian yang menyebabkan aku menangis. Kalau aku ada 100 nyawa itu satu persatu aku akan gunakan untuk syahid di jalan Allah. Jadi bukan sebab itu aku menangis. Yang menyebabkan aku menangis adalah aku teringat satu ayat dalam Al-Quranul Karim, yang mana Allah berfirman, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajjil ladzina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. Kata Allah, ayat ini yang menyebabkan Sayyidina Abdullah ibn Rawaha menangis.
Apa kata Allah? Wa in minkum illa wariduha. Setiap daripada kamu akan mendatanginya. Apa makna mendatangi? Setiap daripada kamu akan meniti titian sirat yang di bawahnya neraka jahanam. Yang mana titian itu kata para ulama tafsir, tipisnya seperti mana sehelai rambut, dan tajamnya adalah seperti mana 1000 belah pedang. 1000 belah pedang yang menikam jasad manusia. Begitu sekali tajamnya keadaan titian sirat. Dan gelapnya adalah seperti mana seorang mencari semut hitam di atas batu berwarna hitam pada malam yang gelap gelita. Jadi bayangkan 3 perkara ini, gelap yang teramat sangat seperti mana mencari seekor semut hitam di atas batu hitam pada malam yang gelap gelita. Gelap yang teramat dahsyat. Dia punya jalan pula sempit dan jalannya pula sakit. Bagaimana mau lalui? Bagaimana cara untuk melalui keadaan yang sangat sempit, keadaan yang sangat sakit, dan keadaan yang sangat gelap? Kita kalau berjalan di atas dunia ini pun dalam keadaan yang gelap pun kita pun tidak nampak jalan, tidak tahu macam mana mau jalan. Kadang-kadang rasa takut juga. Kalau daripada sempurna mau ketawa pada waktu malam itu pun kadang-kadang rasa takut. Padahal ada lampu kereta juga masih. Tapi ini titian sirat tidak ada lampunya. Wa in minkum illa wariduha. Sayyidina Abdullah bin Rawaha dia mengatakan, aku tidak tahu sama ada aku dapat lepas itu titian sirat ataupun tidak. Sahabat Nabi, sahabat Rasulullah yang syahid di medan perang itu pun tidak yakin mampu untuk meniti titian sirat. Bagaimana dengan kita yang bukan sahabat? Bagaimana dengan kita yang bukan juga tabi'in, yang bukan juga orang yang dekat dengan amalan-amalan kebaikan? Adakah kita mampu untuk berjaya melepasi titian sirat? Kemudian dalam ayat itu Allah mengatakan, wa in minkum illa wariduha kana 'ala rabbika hatman maqdiya. Ini adalah takdir yang telah ditetapkan oleh Allah. Tsumma nunajjil ladzina taqaw. Kemudian di atas titian situ Allah akan menyelamatkan orang-orang yang bertakwa. Jadi takwa adalah penyebab seseorang itu akan selamat di dunia dan juga di hari akhirat. Tsumma nunajjil ladzina taqaw wa nadharu dhalimin. Dan yang akan tinggal kekal di titian sirat kemudian masuk ke dalam neraka jahanam adalah golongan orang-orang yang zalim. Apa makna zalim? Makna zalim wadu'a syai' bi ghairi mahalli, meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Maknanya perintah Allah tidak dilaksanakan, sunnah Rasulullah diabaikan, bahkan larangan Allah pula yang dilakukannya. Inilah termasuk dalam golongan orang-orang yang zalim. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita takwa dan menyelamatkan kita di dunia bahkan juga di hari akhirat kelak. Amin Allahumma amin. Naam. Sambung di pengajian kita di muka surat 80. Bab yang kelima pada menyatakan syukur. Bab yang kelima pada menyatakan syukur. Dan pasti di situ kah berhenti ataupun tidak? Ada siapa yang record? Yang catat di mana kita berhenti? Ya, saya rasa di sini. Bab yang kelima pada menyatakan syukur. Qala Syekhu al-Muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin Allahumma amin. Ketahui olehmu bahawasanya. Ini kita belajar apa makna syukur dan bagaimana cara untuk mengekspresikan syukur. Ketahui olehmu bahawasanya. Ketahui olehmu di situ 4 golongan lah. Ketahui olehmu wahai orang yang membaca kitab. Ketahui olehmu wahai orang yang mengajar ini kitab. Ketahui olehmu wahai orang yang belajar ini kitab. Dan ketahui olehmu wahai orang yang mendengar ini kitab. Jadi semua termasuk. Yang membaca pun tertegur, yang mendengar pun tertegur, yang belajar pun tertegur, yang mengajar juga ditegur. 4 golongan. Bahwasanya syukur itu memalingkan oleh hamba akan segala barang yang memberi nikmat Allah Ta'ala dengan dia atasnya,
daripada pendengar, daripada penglihat, dan kaki, dan tangan, dan lainnya kepada barang yang dijadikan dia kerananya. Apa maknanya? Makna syukur ini adalah kita mengembalikan fungsi anggota badan yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita mengikuti syariat yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau mata itu diciptakan oleh Allah untuk melihat perkara-perkara yang baik, bukti syukurnya manusia kepada mata adalah melihat perkara-perkara yang baik juga. Kalau dia menggunakan nikmatnya bukan pada tempatnya, bermakna itu bukan syukur kepada Allah, tapi bermakna kufur. Bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, wa idz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu bersyukur kepada Allah, nescaya aku akan tambahkan lagi nikmat tersebut. Wa in kafartum, tapi kalau kamu kufur. Apa makna kufur? Menggunakan nikmatnya itu bukan pada tempatnya. Manusia diberikan oleh Allah lisan, dan dengan lisan itu ada fungsi, ada manfaat yang tertentu, ada tujuan yang tertentu. Kata baginda Rasulullah, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhirat, maka hendaklah dia berkata benar ataupun diam. Jadi tuntutan pada lisan itu ada dua. Nikmat pada lisan itu ada dua. Yang pertama berkata benar ataupun diam kalau tidak mampu berkata benar. Kalau mampu untuk diam, diam. Kalau tidak mampu untuk diam, berkata benar. Kalau tidak mampu untuk berkata benar, diam. Tidak ada pilihan yang ketiga. Tidak ada pilihan untuk berdusta. Tidak ada pilihan untuk menfitnah. Tidak ada pilihan untuk mengumpat. Tidak ada pilihan untuk mengadu domba. Tidak ada pilihan untuk menghina, mengejek orang lain. Tidak ada pilihan yang ketiga. Pilihan cuma ada dua. Berkata benar ataupun baik. Tapi bila mana dia telah menggunakan mulutnya itu di luar daripada perkara yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan, maka ketika itu juga dia telah kembali kepada kekufuran kepada Allah. Daripada atas kepala manusia sampai ke hujung kaki manusia, semua dimuliakan oleh Allah. Dalam Al-Quran Al-Karim Allah berfirman, laqad karramna bani Adam. Kami telah muliakan anak Adam daripada hujung kepala sampai hujung kaki. Maknanya apa? Seluruh anggotanya dimuliakan oleh Allah. Mata dimuliakan oleh Allah, telinga dimuliakan oleh Allah, mulut dimuliakan oleh Allah, tangan dimuliakan oleh Allah, kaki dimuliakan oleh Allah. Apabila manusia menggunakan anggota badannya di tempat yang tidak dimuliakan oleh Allah, bermakna anggota badannya itu akan kembali dalam keadaan hina kepada Allah. Karena lawan bagi kemuliaan adalah kehinaan, dan lawan bagi kehinaan adalah kemuliaan. Jadi bergantung dengan apa manusia menggunakan nikmatnya itu, sama ada nikmatnya itu akan kekal menjadi nikmat ataupun nikmat itu akan bertukar menjadi azab. Kalau matanya digunakan untuk melihat benda-benda yang baik, seperti mana yang disebutkan dalam Al-Quran, kullil mu'minin yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dzalika azka lahum innallaha khabirun bima yasnaun. Katakanlah kepada orang yang beriman, tundukkan pandangan, jaga kemaluan. Jadi perintah Allah pada mata adalah untuk menundukkan pandangan, untuk tidak melihat perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah. Jadi kalau dia sudah gunakan matanya ke tempat yang tidak dimuliakan oleh Allah, bermakna dia telah keluar daripada sifat-sifat kemuliaan mata. Jadi bagaimana cara untuk bersyukur kepada Allah? Mengembalikan kesemuanya terhadap apa yang Allah perintahkan, terhadap apa yang Allah Subhanahu wa taala syariatkan. Itu makna syukur. Sebab itu kata para ulama, syukur itu terbahagi kepada tiga. Yang pertama, syukur di dalam hati. Yang kedua, syukur dengan lisan. Yang ketiga, syukur dengan perbuatan. Apa makna syukur dengan lisan? Dalam hadis baginda Rasulullah bersabda, apabila kamu bangun daripada tidur, maka ucapkanlah doa untuk mengekspresikan rasa syukur kamu kepada Allah diberikan nikmat hidup dengan ucapan alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah
Itu lisan, syukur dengan lisan. Bangun pagi sahaja terus ingat untuk bersyukur kepada Allah, sebab diberikan nikmat umur, diberikan nikmat kehidupan. Berapa ramai orang yang mau hidup tapi tidak diberikan kehidupan oleh Allah. Berapa ramai orang yang mau sehat tapi tidak diberikan kesehatan oleh Allah. Jadi diucapkan itu alhamdulillah atas syukurnya kepada Allah. Jadi syukur melalui lisan. Dan syukur juga melalui hati dengan makna meyakini bahawa semua perkara sama ada baik dan juga buruk itu semua datang daripada Allah. Manfaat, mudarat, itu semua datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan syukur melalui perbuatan adalah dengan melaksanakan segala yang diperintahkan oleh Allah dan meninggalkan segala larangan yang telah dilarang oleh Allah. Itu makna syukur dengan perbuatan. Jadi kalau ada orang di atas muka bumi ini yang tidak sholat, bermakna tidak syukur dengan nikmat hidup yang Allah berikan kepada diri. Sebab jasadnya digunakan untuk taat, untuk mengabdikan diri kepada Allah, untuk menyembah Allah, tapi tidak digunakan untuk menyembah Allah. Maka tidak mengekspresikan syukurnya melalui perbuatan. Dan bagaimana syaitan itu boleh memalingkan manusia daripada Allah? Melalui jalan syukur. Supaya manusia itu tidak mensyukuri nikmat daripada Allah, itulah jalannya syaitan untuk menjauhkan manusia daripada Allah melalui jalan tidak bersyukur kepada Allah. Apa buktinya? Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, Fabima aghwaytani. Allah rakamkan perkataan iblis. Fabima aghwaytani la'aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Ketika dikeluarkan Nabi Adam, ketika dikeluarkan Sayyidatina Hawa daripada syurga, dikeluarkan juga iblis daripada syurga. Bila kesemuanya dikeluarkan daripada syurga, maka iblis mengatakan kepada Allah, Fabima aghwaytani, ya Allah, oleh kerana engkau telah menyesatkan aku. Ya Allah, oleh kerana engkau telah menyesatkan aku akan sesatkan juga anak-anak Adam. Jadi iblis ni, dia punya takhassus, dia punya pengkhususan menyesatkan manusia. PhD-nya PhD menyesatkan umat. Daripada universiti menyesatkan umat. Gitu kepakarannya. Jangan kata kita, Nabi Adam juga boleh terpedaya dengan tipu daya iblis. Ya kan? Ketika Allah berfirman, wala la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin. Allah berfirman, jangan kamu dekati pokok ini. Kalau kamu dekat pokok ini, kamu akan jadi orang yang zalim. Nabi Adam tidak dekat dengan pokok tersebut karena perintah daripada Allah. Tapi iblis datang menimbulkan was-was ke dalam hati Nabi Adam. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Menimbulkan sifat was-was, sifat keraguan di dalam hati manusia. Jadi iblis mengatakan kepada Nabi Adam, dia mengatakan, wahai Adam, adakah perintah terbaru daripada Allah kepada kamu? Kata Nabi Adam, ada. Perintah Allah yang terbaru adalah jangan dekat pokok itu. Iblis mengatakan, adakah Allah bagi tahu apa sebab jangan dekat pokok itu? Nabi Adam mengatakan, tidak. Allah cuma bagi tahu jangan dekat pokok itu, kalau dekat nanti tergolong dalam golongan orang zalim, tapi tidak dibagi tahu apa sebab supaya jangan dekat. Iblis kemudian memberitahu kepada Nabi Adam, Allah tidak mahu kamu mendekati pokok itu karena dua perkara. Yang pertama, antakunal malakain, antakuna malakain. Kalau kamu dekat pokok itu, kamu akan jadi malaikat. Kamu akan jadi, ini disebutkan dalam Al-Quran, kamu akan jadi malaikat. Nabi Adam ni bijak, Nabi Adam ni pandai. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha.
kami ajarkan kepada Nabi Adam semua benda. Itu orang pandai, orang bijak, diajarkan semua oleh Allah. Jadi anak-anak Adam itu tidak ada yang bodoh, semua pandai. Sebab datang daripada warisan Nabi Adam. Ya kan? Semuanya pandai. Jadi pandai itu warisan, bodoh itu pilihan. Manusia sendiri yang memilih untuk menjadi bodoh. Sedangkan warisannya daripada Nabi Adam yang pandai. Wa 'allama Adam al-asma' kullaha. Kami ajarkan semua benda kepada Nabi Adam. Jadi Nabi Adam ini orang yang bijak. Kemudian pada ketika itu Nabi Adam mengatakan mustahil jadi malaikat. Dia menggunakan kebijaksanaannya juga, mustahil jadi malaikat sebab malaikat diciptakan daripada cahaya. Sedangkan saya diciptakan daripada tanah. Bagaimana mungkin yang tanah boleh jadi cahaya? Macam mana orang yang diciptakan daripada tanah boleh menjadi sifat seperti mana cahaya, seperti mana malaikat? Jadi mustahil jadi malaikat. Jadi satu hujah iblis itu terkubur. Sebab Nabi Adam mengatakan mustahil jadi malaikat. Kata iblis, jangan lupa sebab yang kedua. Antakuna minal khalidin. Kalau kamu makan pokok itu, dan namanya pokok khuldi kan? Khuldi dalam bahasa Arab itu maknanya kekal. Khalada itu maknanya kekal. Antakuna minal khalidin. Kalau kamu makan, kamu akan kekal selama-lamanya di dalam surga. Nabi Adam nampak nikmat dalam surga itu luar biasa. Dalam hadis qudsi Allah berfirman apa? A'adattu li'ibadiyalladzina amanu wa 'amilus shalihat ma la aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara 'ala qalbi bashar. Aku akan berikan kepada orang yang beriman dan beramal soleh perkara yang tidak pernah dipandang oleh mata. Mata tidak pernah tengok tuh barang, tapi ada dalam surga. Yang tidak pernah didengari di telinga, itu pun akan diberikan di dalam surga. Dan perkara yang tidak pernah terlintas pun dalam hati kamu, itu pun kamu akan dapat dalam surga. Nabi Adam sudah melihat kesemuanya. Benda yang disebutkan oleh Allah, yang mata kamu tidak pernah pandang, yang telinga kamu tidak pernah dengar, yang hati kamu tidak pernah terlintas, itu sudah dipandang oleh Nabi Adam, sudah dirasakan oleh Nabi Adam. Apa mungkin Nabi Adam mau tinggalkan nikmat yang sebesar itu semata-mata untuk masuk ke dunia? Mustahil. Dia lebih rela untuk kekal di dalam surga. Akhirnya dihasut oleh Sayyidatina Hawa. Jadi sebenarnya musuh manusia itu adalah hawa nafsunya sendiri. Bukan syaitan. Syaitan ini tipu dayanya lemah. Kan dalam Al-Quran Al-Karim menyebutkan bahwa tipu daya syaitan itu tipu daya yang lemah. Tapi bagaimana manusia boleh tertewas dengan tipu daya yang lemah? Karena disentuh nafsunya. Disentuh hawa nafsunya. Qabil dan juga Habil. Kedua-duanya anak Nabi Adam. Ya kan? Kedua-duanya anak Nabi Adam. Kata Qabil kepada Habil, la aqtulannak. Aku akan bunuh engkau. Aku akan bunuh engkau. Apabila Qabil mau mengatakan dia akan bunuh Habil, Habil mengatakan, aku tidak akan turut serta terhadap apa yang engkau lakukan. Aku tidak akan turut serta terhadap apa yang engkau lakukan. Tetapi apa yang dibuat oleh Qabil, syaitan sentuh nafsunya sedikit, menyebabkan dia membunuh kepada Habil. Padahal Qabil dan juga Habil mendapat tarbiyah langsung daripada Nabi Adam. Seorang Nabi mendapat tarbiyah langsung daripada Nabi Adam, tapi tewas karena hawa nafsu. Jadi nafsu itu boleh menyebabkan raja menjadi budak, boleh menyebabkan hamba itu menjadi Tuhan. Hawa nafsu. Jadi disentuh nafsunya sahaja oleh iblis laknatullahi alaih, sehingga timbul was-was. Sehingga akhirnya bukan dekat, makan lagi daripada pokok tersebut. Allah kata jangan dekat. Bukan Allah kata jangan makan, tapi jangan dekat. Kalau sudah dekat, pasti akan buat perkara yang lebih teruk daripada apa yang Allah firmankan, apa yang Allah perintahkan. Sama juga macam zina. Allah berfirman, wala taqrabuz zina. Jangan kamu mendekati zina. Allah tidak sebut wala tazni, jangan engkau berzina. Tapi Allah sebut jangan mendekati zina. Sebab kalau sudah dekat, confirm akan berzina. Ini kaedah daripada Allah. Bagaimana mau memelihara hawa nafsu
manusia. Tuba liman kana aqluhu amiran wa hawahu asiran, wa wailul liman kana aqluhu amiran wa hawahu asiran. Di kata Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam kitabnya Al-Hikam mengatakan, tuba, beruntung orang yang mana akalnya itu menjadi pemimpin kepada hawa nafsunya. Akalnya menjadi pemimpin, nafsunya dipenjara. Dan celaka, kata Syekh Ibnu Athaillah, orang yang menjadikan nafsunya sebagai pemimpin tapi akalnya yang terpenjara. Akalnya pula ikut dia punya nafsu. Jadi syaitan mengatakan, aku akan sesatkan anak Adam, aku akan datang kepada mereka daripada hadapan, daripada belakang, daripada kanan, daripada kiri. Hujung tuh dia mengatakan, wala tajidu aktsarahum syakirin. Kamu akan dapati bahwa ramai daripada manusia tidak mensyukuri nikmat daripada engkau. Jadi apa jalan pertama iblis mau memesongkan manusia daripada Allah? Melalui jalan kufur, yaitu tidak mensyukuri nikmat daripada Allah. Sedangkan Nabi ajarkan bangun tidur saja mulakan dengan syukur. Bahkan surah yang pertama juga, surah Al-Fatihah juga dimulakan dengan syukur. Alhamdulillahi Rabbil Alamin juga dengan syukur. Bahkan nanti di dalam surga, ahli surga bila mana masuk ke dalam surga, ucapan pertama sekali manusia dalam surga apa? Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Itu Quran sebutkan. Masuk saya dalam surga, ucapan pertama yang mereka akan sebutkan, segala puji bagi Allah. Segala puji bagi Allah juga. Jadi bangun pagi Nabi ajarkan untuk mulakan dengan kesyukuran. Masuk surga juga mulakan dengan kesyukuran. Orang yang banyak syukurnya di dunia akan banyak juga syukurnya nanti di hari akhirat. Jadi jalan syukur ini merupakan, orang kata, shortcut, jalan pintas, jalan dekat. Bagaimana mau meraih cinta daripada Allah, bagaimana mau meraih kasih sayang daripada Allah. Sayyidatina Aisyah tanya kepada baginda Rasulullah, ya kan, di dalam hadis disebutkan, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqumu minal laili hatta tatafattar gadamah. Baginda Rasulullah itu salat malam sampai bengkak kakinya. Tapi kalau kita baca hadis itu tatafattar, fattarnya mana pecah kan? Tatafattar mananya kakinya itu pecah-pecah. Kita kalau buka puasa kita panggil apa? Iftar kan? Iftar kan? Memecahkan puasanya dengan cara iftar. Tatafattar mananya kakinya itu pecah. Apa makna kakinya pecah? Tuh kulit baginda Rasulullah itu pecah-pecah terkadang sehingga nampak daging di bahagian dalamnya. Karena banyaknya ibadah. Sayyidatina Aisyah bila dia nampak baginda Rasulullah mengerjakan ibadah yang luar biasa, dia tanya, "Ya Rasulullah, laqad ghafartu lak ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkharaka." Ya Rasulullah, bukankah Allah telah mengampuni dosa kamu sebelum dan juga selepas? Kenapa mau beramal dengan amal yang banyak sampai pecah-pecah kaki, sampai bengkak-bengkak kaki, sedangkan dosamu telah diampunkan? Yang sebelum juga diampunkan, yang selepas juga akan diampunkan. Kalau ada, akan diampunkan juga. Tengok apa jawaban baginda Rasulullah. Afala akunu abdan syakura. Bukankah sepatutnya aku menjadi hamba Allah yang bersyukur? Diterjemahkan rasa syukurnya macam mana? Dengan melakukan perkara yang Allah cinta. Diterjemahkan dengan melakukan perbuatan. Syukurnya itu bukan sahaja di lisan, tapi diterjemahkan dengan perbuatan. Ini hakikat syukur yang sebenar. Jadi kalau hanya ucap di lisan, tetapi anggota badan yang lain masih kufur, maka itu tidak dinamakan syukur. Itu dinamakan separuh daripada kesyukuran, sebahagian daripada kesyukuran. Jadi tugas utama syaitan, jalan pertama untuk menyesatkan anak Adam supaya jauh daripada Allah adalah dengan cara bagaimana membawa manusia itu jauh daripada rasa syukur kepada Allah.
Dalam hadis baginda bersabda, ajabal li amril mu'min. Sangat ajaib urusan orang yang beriman. Inna amrahu kullahu lahu khairan. Setiap perkara yang berlaku kepada diri mereka semua kebaikan, semua pahala. Kalau benda baik berlaku kepada diri mereka pun pahala, benda buruk berlaku kepada diri mereka pun pahala juga. Kemudian kata baginda Rasulullah, inna amrahu kullahu lahu khairan wa laisa dzalika li ahadin illa lil mu'min. Perkara ini, maknanya ajaibnya urusan orang beriman ini, semua perkara yang ada pada diri mereka semua pahala, perkara itu tidak akan berlaku melainkan kepada orang yang beriman. Siapa orang yang beriman? Dua sifatnya Nabi sebutkan. In asobathu sarra syakara fakana khairul lahu. Kalau Allah berikan kepada mereka nikmat, apa yang mereka buat? Syakara, mereka bersyukur kepada Allah. Wa in asabathu dharra, kalau Allah timpakan kepada mereka pula ujian, ditimpakan kepada mereka pula musibah, sabara, mereka bersabar kepada Allah. Jadi dua sifat orang yang beriman, syukur bila diberi nikmat, sabar bila ditimpakan ujian. Mana ada orang hidup di dunia ini yang tidak ditimpa ujian? Quran menyebutkan walanabluwannakum. Taukid daripada Allah dengan dua taukid. Walanabluwannakum. Kami akan uji manusia. Jadi bila nama hidup di atas muka bumi itu pasti akan mendapatkan ujian. Jadi salah kalau orang berdoa, ya Allah janganlah engkau uji aku. Kalau dia minta ya Allah janganlah uji aku, bermakna dia minta untuk supaya tidak hidup sudah. Sebab orang yang hidup pasti akan mendapat ujian. Jadi kalau mau berdoa, doa ya Allah janganlah engkau uji aku dengan perkara yang boleh menjauhkan aku daripada engkau. Janganlah engkau uji aku dengan ujian yang menyebabkan aku jauh daripada engkau. Janganlah engkau uji aku dengan ujian yang aku tidak mampu untuk mengharunginya. Itu baru doa yang betul. Tapi kalau doa ya Allah janganlah engkau uji aku, itu doa yang salah. Bila doa salah maka tidak ada respon terhadap doa yang salah. Sebab Quran menyebutkan walanabluwannakum bisyai'in. Kami akan uji kamu dengan sesuatu. Terkadang orang ini lain ujiannya, terkadang orang ini lain ujiannya, ini pula lain ujiannya. Setiap manusia itu ada ujian-ujian yang tersendiri. Baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ambil satu ranting kayu, kemudian baginda coret di atas tanah. Disaksikan oleh para sahabat. Nabi coret, Nabi buat buat garisan, buat kotak segi empat nih, macam buku nih. Dibuat kotak, digaris di atas tanah, disaksikan oleh sahabat. Dibuat kotak segi empat. Lepas dibuat kotak segi empat, baginda Rasulullah garis panjang melintang daripada bawah ke atas. 1 garisan, 2 garisan, 3 garisan, 4 garisan, 5 garisan, 6 garisan, sampai hujung di garis. Kemudian Nabi lukis pula 1 garisan daripada bawah ni menegak. Tapi garisannya itu terkeluar daripada penghujung garisan. Dia garis lebih ke atas. Sahabat tanya, "Ya Rasulullah, apa yang engkau memberitahu kepada kami?" Nabi bagi tahu, kotak yang aku lukis ini adalah kotak hidup manusia. Itulah kehidupan manusia. Bawah ini adalah umurnya, kelahirannya, atas ini adalah ajalnya, kematiannya. Jadi ini kehidupan, ini kematian. Mana umur manusia tuh di sini. Sahabat tanya, yang garis melintang panjang-panjang itu apa? Kata baginda Rasulullah, itulah ujian dalam kehidupan. Sudah selesai ujian yang pertama, akan ada ujian yang kedua. Sudah selesai ujian yang kedua, akan datang ujian yang ketiga. Selesai ujian ketiga, akan datang ujian keempat. Sampai bila ujian itu? Sampai menemui ajalnya. Sahabat tanya, ya Rasulullah, apa pula makna garisan panjang yang melebihi kotak hidup manusia itu? Kata baginda Rasulullah, itu adalah angan-angan manusia. Angan-angannya melebihi umurnya. Apa yang mau dibuat 50 tahun akan datang, mau dibuat 60 tahun akan datang, mau buat 70 tahun akan datang, tahu-tahu esoknya meninggal dunia.
Kan angannya sudah melebihi ajalnya, angannya sudah melebihi umurnya. Tidak salah untuk beramal, tapi salah untuk beramal. Kalau dalam bahasa Arab itu huruf ain itu maknanya amal, bekerja, beribadat. Tapi kalau huruf hamzah amal itu angan-angan. Itu angan-angan. Ada satu syair Arab berbunyi, ya man bid dunya hustagal gadgarruhu tulul amal. Wahai manusia yang diperbodohkan oleh dunia, angan-angan kamu terhadap dunia itu telah melalaikan diri kamu kepada kehidupan akhirat. Ramai manusia dihanyutkan dengan kehidupan dunia sehingga tidak mampu mencapai itu kehidupan akhirat. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita hakikat kesyukuran yang sebenarnya, dan insyaallah kita akan sambung pengajian kita pada minggu yang akan datang. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala bagi taufik kepada kita untuk sama-sama kita ambil iktibar, kita amalkan dan kita sampaikan. Nawaina at-ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wa du'a ila al-huda wa da'wa 'ala al-khair wal hatha 'ala at-tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma rzuqna ru'yatan nabiyil mustafa sallallahu alaihi wasallam fid dunya wal akhirah wa khususan fi hadhihi al-laila fi manamina. Ya Allah, kurniakanlah kami untuk melihat wajah kekasihmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia dan juga di hari akhirat, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu tabaraka wa ta'ala ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin Allahumma amin. Hada wa billahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.